celle-ci on l'avait jamais faite et je le prends comme un compliment. Mais bien sûr, c'était un compliment. Bon, d'abord, c'est l'heure de retrouver notre indispensable musique en la personne de Joe. Oui. Mais alors, Joe, ce matin, Oui. vous nous proposez une sélection de nouveautés musicales. Oui, et désolé de vous le dire Thomas, mais dès la rentrée, nous sommes déjà convoqués dans le bureau du boss. Et oui, car figurez-vous que le 25 août 1975 sortait Born to Run, album essentiel de Bruce Springsteen and the E Street Band, celui par lequel le succès mondial allait arriver et la carrière du chanteur décollait soudainement après deux premiers disques assez confidentiels. Alors cette semaine, on célèbre donc les 50 ans de Born to Run et plutôt que de nous sortir un coffret à 500 € avec 12 disques et des livrets que personne ne prend jamais vraiment le temps de parcourir, c'est avec juste un inédit mais d'époque que le boss a décidé de fêter ça, une pépite intitulée Lonely Night in the Park. Il a répété plusieurs fois la même chose, je crois. Oui, C'est un vrai inédit d'il y a 50 ans, ça ? Ouais, c'est un certifié authentique. En 75, en fait, contre l'avis de Springsteen et du producteur de l'album John Lando, le management de l'artiste s'oppose à ce que la chanson figure sur Born to Run. Elle disparaît jusqu'en 2005 où la radio Sirius X la diffuse une seule fois dans le cadre d'une émission consacrée à Springsteen et puis le titre disparaît à nouveau pendant 20 ans. C'est donc la première sortie officielle de Lonely Night in the Park qui est disponible partout en physique et en numérique. Allez, on continue maintenant avec un duo. Et oui, on en parlait justement, on commence avec cette collaboration entre cette jeune chanteuse française qu'on adore ici et Gaëtan ne va pas nous contredire, Solane. Elle collabore cette fois-ci non avec Gaëtan Roussel, ça on a hâte de découvrir cette collaboration, mais celle qu'on peut écouter tout de suite, c'est avec le vétéran folk francophile Patrick Watson. Ils unissent leurs voix sur une tendre valse acoustique intitulée Ça va. Tu m'attrapes, tu m'embrasses, tu tiens ma main, peut-être c'est. Alors cette chanson, ça va, elle est extraite du prochain album de Patrick Watson. Oh, c'est le titre de l'album qui va sortir le 26 qui sortira le 26 septembre prochain. On y retrouvera de nombreux duos, entre autres avec Charlotte Cardin, November Ultra ou encore donc Solane qu'on vient d'entendre. Et puis Thomas, j'ai pensé à vous qui avez dansé tout l'été dernier, donc l'été 2024 Ah oui, sur Cappuccino. Expresso. Non, Expresso. Oui, Expresso, voilà. Cappuccino, c'est la même chose. Le nouvel album de Sabrina Carpenter est sorti ce matin, Man's Best Friend. Est-ce qu'il y aura un tube à la hauteur de Caramel Macchiato dessus? L'avenir nous le dira. Il y a une petite influence Rick James sur ce morceau. On sent aussi les influences de Madonna, de ABBA. Il y a de la country à la Dolly Parton aussi sur cet album qui est très varié et pas inintéressant du tout. Voilà. Ouais, c'est pas mal. C'est j'aime pas mal. bien. Ouais, ça c'est sûr, c'est pas très objectif, mais. Non, mais ça donne envie de se trémousser. Ouais, c'est ça. Si, Et c'est tout ce qu'on demande. C'est efficace, mais bien sûr, c'est la base. Merci beaucoup, Avec Joe plaisir. Hume.